Kamehindi X-ray conveying hila Kakana na muzo depo X-ray ko na mulo parin Ultrasound ki ko computer Atagap ding hindi kire Kalago ngay pulo na na Baya kahihen ko te Doctor Puy hello Di binam do ipo ay pevin Kala pulo Baya kahi Doctor Puy hello Zang ko sot ko day nang ngayin Dạo kung sunga phải mít ka sing moy Ta tang tel ka sibang Ka ki pe zan ko Kala go ngay pulo na na Baya kahi hen ko te Doctor Puy hello Di binam do ipo ay pevin Katigo tarong julazon Toy ying anti we Tete tempu Acan kang le kel sang nghe pi Foto toy amu apung pantai Kaila ngay ang waya bebe Kaila ko ngay pulo na na Veya kahi henu ka ten tempun zong hello Lo le aya sudam telo gan le sa Toy dam telo pulo nat na ve Pulo nat na ve X-ray ko na mulo pa rin Ultrasound ko computer Check up di nga hindi kire Kaila ko nga ipundo na na Veya kahihen ko te Doctor Puy hello Di binam do ipo ipevin Kaila pulo Veya kahi Doctor Puy hello Doctor Puy hello